مختار الجمال كان أصل باصول خاطر سيري إذا كيف أركب حادث إذا كيف أركب خافني والدفاع إذا كيف أركب شرط أكنا أركبون وانتما ركب إيمان يومن يقول سلام سورة كي يكون دتبي سوكا دتبي تبرتن أكيد كوان كنا كودو بتني بيتا كوان جلّي جاي نبي أودا بكسر تكي ليجيسان كنا أركبون تبرابري جولة مرسومة كتالي سبروت جولة ليجيسان كنا ميتارا ماتا وورجة إيجروتيا أبو كرادي سالجي جدورا كجدي سيسان جولة كنا أكنا كنا بدايس يسباس وكنا ورنا كارني ساري ججبا خواص الصوت إسنو خطاو سلابو يتنو سبورتي فيا يجيبا أما جولة كنا نبيكانا كبوكاما سي فيا كمجي ودولال أما كمجو ساري رغتي كمتي ونكم نبتجارو نبتجاو وداجا ودي يمي لغي عزمامو فاجان ديمو ديمو نبتجاو وداجا وداجا خنا يوغا ودي ودي غندلو دي يادت ننن أبا مرا ودي كبتنا دي غدي يادا أمباتا إنتدستين دوسي يجي أنونيان دستين دوسي ونابدو Aku ada juga semuanya cukup musik itu namanya pelajar ini tadi. Hati mana? Ini ibamu udah tadi nyata nanti akhirnya lari itu mau wahamu mana di sini dia. Maka tansi kita baik itu mana gode agak gaya gode dia kita bangun. Ganti kita mau gaya semua orang kita mau tahu. Aku jadi lah mau tahu itu nama ini kamu. Aku tabukinala kabili tolfatini tanamalo wolwolulatu gorfatini wadaja kije gampada mekana jeni na maini kawuni inna nanduwan karaju yosada tamanille akamale to dona yakin dagun nabu biselle ka wa faida da jiwar bane sila amma baba usunti de san ko bai sun marate wani jati sana anse sahaba ubudi kada wala watu bangara mutaraje wallahu ratu dirre desa ala manadro bubese isin jawajun namis gurti ka wobi gammada ibada dendeya irga dendeya ummata bi khana wa mun gabura wa hum masala namni ko ana se da gura ta ayati dende kan kullu baaqi wa anta kaysin dende abu takati je idarao itikrinsi kaysi tanalu manjiri yetuwar mali خناف أنا أستاذ جمال نما تكاشي يساوون وجيران تكانا نتين عارف خحالة كتابة قرطو إسان قرطو نما بيكون سبودان كون كيسا جرون جيتو ونكم ميلا هم قرب آساني دارك هم قرب آساني سمونا ما يأتي سلانا من إسينا إيجا جمالي وان براتن لك أبنامي سلانا كيكا جرو إني وابوند ونين سوسوسي بكوهند بكفيني تيجرتا मुताले बुझेसन गमन लाल तो फेरी काम करना हाल सा बरेदर करता लेकुल निशेइन असास के वाहुं दावा बुरा जिरा बुरी व असास इस्लाम अल हुस्न अल खुलुक बुरी इस्लाम में करना हाल बरेदर नमनु आबर नमनु के इसाव बनना तो करना का हाल बरेदा बरसिसा बिलचून अकों इसाव शेबरती मिला इन्हीं बरचून हाल बरेदा करना है बरतों निशान हाल बरेदा इसमार रातालु मक्के अम्मद को वयोई ने अकतो को तथाना संसिद्धिरा मिति बरसीसा के जन्नाने चुकबरी बरसीसा के सकना वोई इजिबाता अकाता ने सिकराई हाल गारी ने किसमी सिम नमरे बुरान नमबाती जा कंताने जिंदा जोले बाती जा वरिस बोलती बरतों को बाती जा खादे मुहर्रम मतवानी भी यहाँ के हैं खादे मुहर्रम मोरट में ये कहते हैं बाती या और नमक तो जगह जोड़े में दरोंते वाला वो जिर्दो खाना में दावा में मुंडा ना बता रहे मयूं बाती जानते ही ना आकर मासर जमात करना खानी चीज़ मुंडा बच्चे में बोले आस या नमक तो आकर चुन दो वो दो बार
paanchi keenyaa diinagdee baasuu oduun bari oduu miila eeganaa yoo waallee ta'ee akkanaatti dhootu siin jedhin baatii jahaan gandamu hin godhini jabaa akka barsiisaa keessanii kana taa'ee hanqii yoo hundoo waan kitaaba karaa isatti fakkeenya gaggabuu barsiisaa ispoortiidhaati kan islaama bakka bu'ee islaama illee waa leenjisu jee gizee hunda fakkeenya godhachaa ture isinillee barattoonni isaa waan kana akka fakkeenya godhatanii isin jaa itti aansee kanneen bira kutuu hin dandeenye Abdi Umar kuni akka biyya kanaa yoo dhugaa taate Umar wasaniitti dinkana haaruma amantiin nuti qarbu waan gaarii uma khairii taanaan waan ummata fayyadaa taanaan ni jiraan oofnu numa jaa arra maasal jabaaraan kana jabaachuun Abdi Umar isa deeggaruudha saahiban Abdi Umar deeggaruudha nama kana irratti waa tursiisuu jaafannu fudhachuun hin gaari maaliif jennaan gizee hunda namni walirra jiru maa waliin godhu namni ogguu walirra jiru namni wal fayyada kanaafuu Abdi Umar galannisaa akka ummata kanaatti ummanni illee galatoomfachuu qaba akka barattoota kanaatti galatoomfachuu qaban akka sheekanitti illee galatoomi jennaani akka barsiisaa Jamaalitti gaa'inuu waan hin himuun qabu jechuudha kanaafuu fakkaataa nama karaa heddummachuu qaba amma ijoolleen tun akkanatti waan biroo shaakaltu dhiibdee ijoolleen tun amma qore shaakalti ijoollee qore shaakaltu san amma qaama oogusuu tana shaakalu dubbii fooyyee seeni amma ijoolleen silaa qoreen jimaa nama wanni maangana jimaa eegani gaafa umrii ta'e kana keessa jimaa jiru duuda kun amma bakka jimaa sanii ijoolleen kun waan duuda naman kun mee fakkeenya ummata amantii biroo qofulaala yahudaa laalaanii yookiin seemutu amma saddeetan ta'uuf sagal kan ta'u dhibbaanoo jedhanii akkanuma deema gizee hunda keenya kun gizee hindi tokko bakka kana utaalee dhukkube arraas tokko makana gajjaa akkatti duutti boorree nama du'ee gartaniisi amma duuda boorree gara gaddeemu kan manguddummaa kana godhee jettaniisi manguddummaa miidha itti marqoo jedhanii nama bakkummaa kan dhukkubdi yoon akkana jee na dhukkuba jeetti bakkuma dhukkubsa irra dhaaba bakkuma dhukkubdura dhaaba oduma duun jaarsi afaanii namarra afaaniin lafarra kutee bakka gaddeemu kana deemuuni jarri yahudaa walaaltan amatti baayootii kanumaatti ilmaa ajalumaa fuudha malee kaneetu manguddoon ta'e afaan kaayatu isee gadi maasar jamarra hooqaa kana barsiisaa tokko meedha oomishisi dhaama kana jettanii yoo utaaltan badduu itti kana akkana deebi'ama kanaaf utaaluu qabdanii waan bareedaadha maayikii kanaa karaa nama dhageessisuudha amma sagaleen biyya guddoo walii idaamatee isin shaakarte silaa isinii galtee dubaariidha dhiinuun maal jettanii walii gaagaafatte itti yaada ijoollee jimaan duudaa guutin haa akkana jechuun ogguu jimaan duu ijoollee xiqqoo qabamuun akkam jechuudha tun amma booda abbaa duraa barqaa fidhu jechuun ooluu abbaan ifee hataara lama qaba hataara lamaan tana ogguu duwwaa turu goone akkam jechuun abbummaan haadhaatu wanga sanii mukaan ispoortii dalaguu makara maastar jamaa dhufuu qabdanii Abdi Umar isaa fakkaataa isaa sheenii keenya du'aayii godhuu qaba gara boodaa du'aayii sheenii amma kana jecha biyyaatti aansee du'aayii sheenii haa godhuu fi maastar jamaallee kanuma dhaammata anillee gama kaan kanuma dhaammata isa kana waa hundaan laalee xiqqaattii kana dhugatti namni bitamuun hin jiru gizee hunda gattee rabbi dubbaasa ol kaasee kun akka du'aayii eegne maaliif jennaan nama tokko nama dhuunfaan laalta nama dhuunfaa qofa shaaka nama ummata hawaatti yaadu dhugaadha wanni kun ummata keenya ni fayyaddi jennaan dhiiree jechuun nama waan ummata yaadu dhugaadha nama dantaa isaa qofa yaadu kanaafuu inni nama akka ummata yaadee akka biyyaatti yaadu kanaafuu abdii kanaan sheenii du'aayii bareedduu sheenii nu godhuu qaba akkana jechaa barattoonni keenya barsiisaa keessan hordofa barsiisaan keessan nama sheekee irraa gammadanii nama lafti irraa gammadee nama ibaadaalleen irraa gammadee hoo ibaadaalleen nama garii salaamii irraa gammadu idee jira nama garii salaamii irraa gammadu idee jira harma salaa kanaaf jabaadhaan isin jaa har'a yeroo zamzamii na fuula dhufne jechaa amma isiitti dheeresse dhiifama jechaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.